Մեր օջախին լոյսիակը, մայրս հալող մոմներ բարի, բացուող վարդի բոյրը սփռող, մայրս էր խամրող մեր սրտերում, մայրս էր խամրող մեր սրտերում։ Բոբիկ ոտքիս ցաւն ամոքող, փուշը հանող լոյսն էր մայրս, հազար ժպտով խինդի աղբիւր, ինք չցամքող լոյսի աղբիւր, ինք չցամքող լոյսի աղբիւր։ Ցանցառ մազին ձիւնը իջած, կեանքէն կքած ցաւն էր մայրս, այդ ցաւի մէջ նշոյլի անգոյն, ժպտաժպտուն մայրն էր մայրս, ժպտաժպտուն մայրն էր մայրս։ Սնար սայրող վշտի քուրան, մայրս է մարող իր յոյսերով, յուսալքուած անղեկ երթիս, մայրս է լոյսի ջահը վառող, մայրս է լոյսի ջահը վառող։ Դեռ սրտիս մէջ սէր սերմանող, անխօս մշակ մայրս էր խոնջած լքումներու վհատ պահին, ամոքման լոյս մայրս է լացող, ամոքման լոյս մայրս է լացող։ Ցանցառ մազին ձիւնը իջած, կեանքէն կքած ցաւն էր մայրս, այդ ցաւի մէջ նշոյլի անգոյն, ժպտաժպտուն մայրն էր մայրս, ժպտաժպտուն մայրն էր մայրս, ժպտաժպտուն մայրն էր մայրս, ժպտաժպտուն մայրն էր մայրս։ Ի՞նչ է իմաստը հայրենատիրութիւն։ Հայրենատիրութիւն կը նշանակէ քու անցեալիդ կապուիս։ Գիտնաս թէ ուրտեղէն կու գաս եւ ու ինչ ես եւ ուր կ'ուզես երթալ։ Ամէն մէկ հայ պիտի հարցնէ. «Ես ուրտեղէն եկած եմ»։ Երեւանի բնակչութեան կէսէն աւելին արմատները Արեւմտեան Հայաստանէն են կամ Կիլիկիայէն են։ Հիմա իրենց կը խօսուի, որ ներկայ իրական Հայաստանը կայ, մոռցէք ատիկա։ Միթէ կարելի է։ Գերեզմանոց չունի՞ք դուք։ Գերեզմանէք կ'երթաք, մոմ կը վառէք, ծաղիկ կը տանիք։ Իսկ անոնք, որ մնացած են Արեւմտեան Հայաստան, Կիլիկիա, պիտի նուիրենք մենք ատոնք թուրքին։ Ոմանք կ'ըսեն՝ թուրքը զօրաւոր է, այսչափ բնակչութիւն է, այսչափ բանակ ունի։ Ժամանակին Սովետական Միութիւնն ալ այդպէս էր։ Ի՞նչ եղաւ։ Քայքայուեցաւ։ Թուրքիա կոչուածը միատարր չէ։ Իսկական թուրքերը հազիւ 15 միլիոն են, 20 միլիոն են։ Մնացածները քիւրտ, ալաւի, արաբ, թրքացած հայեր կան, զազաներ կան, չերքեզներ կան, ասորիներ կան, ճիշդ է։ Ասի։ Ուրեմն ժամանակ մը պիտի գայ, որ Թուրքիան պիտի քայքայուի։ Ա՞յդ է։ Քայքայելու համար մենք հայերս պէտք է պահանջատէր ըլլանք։ մեր իրաւունքները պահանջենք։ Օրինակով կը խօսիմ, կ'ըսեմ, չլացող մանուկին կաթ չեն տար։ Ինչո՞ւ Հայաստան կը լռէ։ Վարչակարգը լաւ, բայց ժողովուրդը, ժողովուրդը ինչո՞ւ կը լռէ։ Պէտք է պահանջէք։ Արցախը ինչո՞ւ տրուեցաւ, ինչո՞ւ իրենց պիտի ըլլայ, որովհետեւ զէնք ունին, լաւ, հայերը խելք չունին, 7 միլիոն սփիւռքահայ կայ, 2 տարուայ մէջ Հայաստան գալով զէնքեր կը պատրաստեն, որ պէտք եղած գործունէութիւնը կ'ընեն։ Ինձի պէս հոն շատեր կան։ Մինակ չեն համարձակիր։ Կը վախնան ինչ տեսակէտով, որ Հայաստանի մէջ կը մերժուին։ Ես աւելի համարձակ եղած եմ եւ կ'ըսեմ, ի՞նչ պիտի ընեն, ինձ ազդարիքէն ետք բանտ պիտի դնեն, սպաննեն, չէ։ Բայց ըսելիք խօսք ունիմ, նոր սերունդին մենք ուղղութիւն պիտի տանք, խելացի երեխաներ կան։ Ո՞ւս։ Հովհաննէս Թումանեան, ո՞վ էր։ Դսեղի տէրտէրի զաւակ։ Կոմիտաս վարդապետ, ո՞վ էր։ Որբ։ Որբ ու գիւղացիի զաւակ դարձած են մէկը երաժշտութեան, երգի, ժողովրդական աւանդութիւններու հաւաքածոն, միջազգային արժէք ունեցող, միւսը բանաստեղծ, հեքիաթ գրող, քառեակ գրող, թարգմանիչ եւ ազգային գործիչ։ Ինքը համիտեան բանէն, ջարդերէն ետքը զէնքեր կը հաւաքէր, կը գնէր, հարուստներէն գումար կ'առնէր եւ կամաւորներու խումբը կը ղրկէր Արեւմտեան Հայաստան։ Ուրեմն, երկու անձիք են ասոնք։ Մենք այստեղը հագին երեխաներ ունինք, որ նոյն համոզումով ոգեւորում են։ Անոնց ուղղութիւն պիտի տրուի, քարոզչութիւն պիտի տրուի, կեանքով, ապրելակերպով օրինակներ պիտի ըլլան, որ հայրենատիրութիւն ընեն, հողին տիրութիւն պիտի ընեն։ Հայաստանի հողը մինակ հայաստանաբնակին չի պատկանիր։ Կը պատկանի ամէն մէկ ծնունդով հայ, ուր ալ ապրի, Աւստրալիա, Անգլիա, Ֆրանսա, Ամերիկա, նոյնիսկ Թուրքիա։ Այդ հոգեբանութիւնը մէջերնիդ պիտի տարուի, մինակ դպրոցի մէջ գիտութիւն պիտի չջամբէք կամ գծագրութիւն սորվեցնէք։ Մարդուս արժէքը իր համոզումի մէջ է, թէ իր կեանքը ինչի պիտի ծառայեցնէ։ Գաղափարական պիտի ունենայ։ Այդ գաղափարականը հետապնդելով ինքը կը դառնայ փարոս, լոյսի աղբիւր, հետեւորդներ կ'ունենայ։ Ուստի անհրաժեշտ է, որ Կապանի մէջ երեխաներուն ոչ միայն սովորական դասերը սորվեցնենք, պատմութիւնը, գրականութիւնը եւ այլն, պաշտպանուիլ։ Երբ որ դուն տուն ունիս, դուն բանալի ունիս, կը կղպես, որ դուրսէն մէկը չգայ։ Մանաւանդ երբ որ դուրսը թշնամիներ կան։ Եւ վերջը, բաւական պաշտպանութիւն պիտի ունենաս, որ դիմակայես ատոր։ Հայաստանի վարչակարգը բաւական պաշտպանութիւն չունի եւ այդ հեռանկարը չունի։ Ատոր համար երիտասարդ սերունդը այդ հոգեբանութիւնը պիտի ունենայ։ Պաշտպանուելու միջոցներ կան հիմա։ Հիմա պատերազմը մինակ թիւով չեն յաղթեր, օդին տիրելով։ ահագին գիտնականներ կան, հայ, որ օդին տիրելու միջոցներ ունին։ Մինակ թէ ատոնք Սփիւռքէն Հայաստան պիտի բերուին։ Ուստի իմ պատգամս ան է, որ հայերէն լեզուի հետ Համօ Սահեանը գիտնալէն բացի հայրենատիրութիւն։ Ատի էական է ազգի գոյատեւման համար։ Շնորհակալ եմ։ Նարէն էլէլէ, սարսնձի կերթայ, մազերն արձակել, շաղթալէն կերթայ, եարո ճաշկիլէն, կաքաւի նման, սենարէն եար ելելէ կերթայ։ Հայ նարէ, նարէ, ջիգարս վարէ, իմ սիրած եարը ախ մինուն ճարէ։ Հայ նարէ, նարէ, ջիգարս վարէ, իմ սիրած եարը ախ մինուն ճարէ։ Սարերի եղնիկ, դու չքնաղ նարէ, ազարներին եար սիրտ կը հմայէ, կարօտած աչքի դու չքնաղ երազ, հմայուած տեսքի դու սիրո մուրազ։ Հայ նարէ, նարէ, ջիգարս վարէ, իմ սիրած եարը ախ մինուն ճարէ։ Հայ նարէ, նարէ, ջիգարս վարէ, իմ սիրած եարը ախ մինուն ճարէ։ Հայ նարէ, նարէ, ջիգարս վարէ, իմ սիրած եարը ախ մինուն ճարէ։ Հայ նարէ, նարէ, ջիգարս վարէ, իմ սիրած եարը։